Kardom don marlitum, pini nanglitum aphan isi video nangvanpi abang ke lason henlo. Nanglitum aphan bihek ako ho so-arlo aphan oso kapakan, oso kebai alun, so-arlo atum aphan laso alun si nanglitum aphan pini pu nelipei pen nangparjuponpo, lasi non abang ke nelipei along pen le non so-arlo atum aphan oso kapadok alun pulo ke di. Ante bihek ako padok lo, mo chedung alam, ya, ya. An pe bak po. Laso alun lo po pute. Ante kecheng pen kejut alang lang no de don marlitum, lasi alun abang ke pangchingpon philo nanglo. Adung ladung lane yamandung, yangsami thedung, uyon pan thedung dung te. Dung ara dung dung. Behem picho jun lane yamandung. Keli bak chilodun adung aladung. Non yon pan thedung dung. Pasami klara dung te. Hui, hui. Non yon pan thedung dung, te behem picho jun, te li bak chilodun, kam jun jun kam thun, kleng sarpo klengdun, keli bak ki adun, kedeng paru klandun, di aladung ladung du. Deng paru klandun, di aladung ladung, nayang sami thedung, ne ari mandung, kemu mang chitangdun ti. Hui, hui, berapa? An chalai di. Ning ron hup set lang alun karjulong. Si don marlitum alun karju mepik. Nelitum ke lahui ji pulote KYF along nane festival along tangho, youth festival lahui alongsi arjulong chotchot, lasi don marlitum ne lason alun jongsi nang arjudunbomji lapen nanglangdunbomji pulote neli channel abang ke nang subscribe dunnon, lasi nanglitum aphan la-an sose alun barim, lam barim nanglitum aphan la-an sose karjume, karjume do-olang, labang ke laso alun abang ke lake so-arlo atum aphansi kapanonglo, so-arlo atum aphan alun lo, so-arlo atum bihek ako, so-arlo atum aphan kapakan alun lo, bihek ako ahut. Lasi thedung lote an pabakdunpo. Laso alun lo, lasi don marlitum, nanglitum jongsi a video, alam arjan jongsi langmesen pulote like pi-ik tha lapen subscribe ik tha, share ik tha dei don marlitum. Pini a video abang ke la-anchot lo.